こうしてさ、こうしてからこうしたら固定するからできるんじゃないの、こんな人で。おお、割れた。6枚割れた。やべえ。Tüm gücünü tamamen camların üzerinde geçti Kevin. 2 dakikalık süre devam ediyor. Süreye karşı kıracak bu camları ikinci denemesinde kırdı bu kez. Çok iyi sağlıyor Kevin. 5 seconds. Son iki camda denemesi. 3, Bazı camları ilk seferde kullanıyor. Son camı da... Parte dunque anche Davide, pugni dritti proprio contro l'Anguria, deve battere 68 Paolo, non è facilissimo, deve fare 69, naturalmente la differenza subito tra i due è uno fa arti marziali, il nostro sorta di destro-sinistro, questa volta parte col destro, ora prova il sinistro, 3, il dritto va molto, mancano 2 secondi, 1. Mike! 746. One, go.
you with what you're doing on the day. Yeah. Colin Wolfe is the current New Zealand strongman, having won back-to-back titles in 2012 and 13. And while a three-peat could be on the cards, he's